Ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tabweranso makamaka lero pa 14 tsiku ndikumakhala Friday makamaka mtawi ndi masikisi omwe. So tabweranso ndi update ya makamaka anyamata azikwanje. Update imene sitikumafuna izi kuphonyani chifukwa chokuti munapanga chisankho chokuti muzipezeka pamodzi pano, ndipo chimene timachita ndikungobweretsa mkhani iliyonse makamaka imene ya trenda komanso imene mukudziwa komanso imene simukudziwa. So nthawi zambiri pamodzi pano ndikumakhala ine ndi mzanga kuzukuta mkhani iliyonse makamaka imene ikuchitika pa ground komanso pa social media. So dzulo tidangokulawisani nkhani pang'ono ya anyamata azikwanje. Ndezikuoneka kuti anyamata azikwanjewa sizikuwathera kwatulukanso makamaka feedback kapena kuti update ina, ndipo ndiwerenga mumveka bwino kuchokeranso makamaka malo osiyanasiyana timve kuti akulembapo zokuti chani zokhuza anyamata azikwanje. Koma dzulo tidatseka kwambiri makamaka pamodzi pano pamenenso timaona ma comment anu makamaka pano pa YouTube channel mukutukwana komanso kunyoza kuti amene wakubazibisa chifukwa chadi asatuluke zambirimbiri kuzera kuma comment anu, ndipo tifunanso in this video muikeso ma comment zimene zimatipasa sochilimbikiso. Timaona kuti anthu pamodzi pano mukusata bwino linkhani zonse zimene timabweresa ndi isachuluse zoyankhula. Mzanga ndiwerenge ripoti imene ndipo ndikhulupira kuti nawenso ukhalanso ndi chidwi kundimvesera bwinobwino kuti kumapetoku tikathetesana ndi mafunso awiri atatu tione kuti amalawi akomenta zokuti yani. So ripoti loyambirira likumveka motere akuti breaking news: bwalo lalikulu la milandu mu mzinda wa Lilongwe lalelesa apolisi kupitiriza kunjata anthu 11 omwe akuaganizira milandu yosiyanasiyana kuphatikizapo kukhapa ndi kuvulaza anthu ndi zikwanje komanso kuononga katundu. Malinga ndi kalata yomwe tayiona ndipo oyimirira oganizidwa a Jefferson Kazipatike komanso oyimirira boma Prescott Mwayulipo asimikizira apolisiwa ngati ali ndi milandu ina yokhuza oganiziridwawa azingowayitana nkwauza makamaka komanso osawamangaso. Oweruza milandu ku baloli Howard Bemba wati oganiziridwa onse ali mchitokosi cha apolisi makamaka ali mchitokosi cha apolisiwa atulusidwe pompano. Oganiziridwawa kuphatikizapo Munlo Makina, Eliki Phakamisa, Alfred Dala ndi Dave Malamulo, ndipo makamaka milandu yawo ikukhuzana ndi kumenya a Sylvester Namiwa ndi zikwanje, kumenya anthu ndi kuononga katundu pambowe Chipolowe makamaka Chipolowe kumponera, kuphwesa matera galimoto ku nyumba ya Malamulo mwazina. So ripoti loyamba likumveka moteromo. Jabwino tupita pa ripoti lachiwiri tisadayambe kupherapo mang'ombe ine ndi mzanga pamodzi pano tikuseserekabe ndithu malipoti tu akubwera angapo tinakumandizanaso makamaka ndi ripoti lina lokhuzananso ndi anyamata azikwanje, ndipo likumveka motere akuti bwalo la senior register makamaka resident magistrate ku Lilongwe lati lizapitiriza kumva mlandu okhuza Eric Phakamisa, Munlo Makina komanso David Malamulo pa 19 January chaka chamawa. Oweruza milandu ku baloli Shukrani Kambani wati sangapereke chigamulo chilichonse pa pempho la oganiziridwawa kamba kachileso chomwe chabwera kuchokera ku High Court kuti oganiziridwawa atulusidwe pompano ndipo kuti apolisi asawamangeso. Ripoti lachiwiri likumveka moteromo. Tikupita pa ripoti lomaliza lokhuzananso ndi anyamata azikwanje. Anyamata watu sizikuwathera amene watu akuona zodabwisa akuona mbonaona mzanga ndiye mzanga maliza maliziwa. Ripoti lomaliza lokhuzananso ndi anyamata azikwanje pamene patu sidayambe tu kufunsana ziwiri zitatu kumvako so maganizo a mzanga. Tiwerenge ripoti lomaliza kuti nalo bwalo la principal resident magistrate lati mlandu okhuza Eliki Phakamisa, Munlo Makina komanso Dave Malamulo lizayamba kumva pa 28 January chaka chamawa. Malingana ndi oweruza milandu ku baloli Benjamin Chulu pasiku limbali ya boma izayamba kubweresa mboni zake. Malipoti onse akumveka moteromo. So mzanga ndikhulupira kuti wamva. Iwe ukuona kuti tuona kuti
makamaka oyimira milandu ya anyamata azikwanjewo anayesa kuzibakashira ndithu a Jefferson Kazipatika amene akuyesa kumenya mabagi, akuyesa kupempha kuti mwina mwaketu anyamatawa tangowakhululukirani, akumangidwa kwambiri, milandu ikunka ikuchulukira taona kuti mamwayi zachitikabe makamaka momveka. Koma mulandu wayimakaye akuti pa 28 January ukhalaso ukulowa. So mlandu umenewu ndikufuna tiupange makamaka relate ndi milandu ina imene makhalira yaboma. Mlandu titha kusimikizanso kuti anyamatawa kumambiriro ankatchulidwa kuti ali connected ndi MCP, ndipo ngati ali connected tikhulupiranso kuti underground MCP umenya mabaksama kuphatikizaso uyu Jefferson amene timamvanso kuti mbali ina yake I think ali connected iso ndi MCP, though ali professional lawyer pano panso pa Malawi. Za mlandu okuti uzalowa pa 28 ukuona ngati mlandu umene sungangozima ngati imene imachitikira ya ndaleja, umangozindikira kuti basi mlandu uchalowa kuti udathapo. Yazi kwanje iwe ukuona motani pa mlandu umenewo? Milandu yambiri kumalawi kuno imadabwitsa mene imayendera. Tisanene kuti milandu yambiri koma tinene kuti milandu ina chifukwa mukhoza kupezeka kuti munthu ina wangopalamula mmudzimu kaya watani koma mlandu wake amene umathamangira mapezeka kuti munthu wapalamula lero koma ikamatha wiki amugamula kale akukalowa ku ndende. So pa 28 ndikalekale tukamba za chaka cha mawa chimenecho ndikuti ndi November uno athe ndi December athe ndedzalowe January kumapeto miezi almost iwiri ya tunthu ndi mawiki ake onjezera imene ili nthawi yochuluka kwambiri. Mwina timetinga mapemphe kuma court njoti milandu ndithu izithamanga izifulumira kuti anthu aziona zina zochita fa anthu amamba kuluza chikhulupiriro kuti koma inu zona mpaka na miezi iwiri milandu isanayambe kuzengedwa. Timamvetsetsa kuti mwina kuma court kuli milandu yambiri imene mwina majaji amakhala zimachulukira pakala kumabe milandu ya anyamatawa inali milandu yofunika kwambiri chifukwa tisaiwale kuti achita zinthu zoopsa kwambiri. Anakhapa mzimayi wina kufuna kutulutsa ubongo tidaona zithunzi kufuna kutulutsa ubongo mundu nkhani yake amapanga mademo peaceful demonstrations kupempha boma kuti lakwezere malipiro makamaka ogwira ntchito mboma menemo. Sanathere pompo anapita ku parliament kumalo kuti kwa chitetezo komanso amene achenda aphungu amene amakhala kuti akutipangira malamulo na anthu olemekezeka anakaphwesa mateyala pamboyo anavula za anthu komanso apanga zinthu zosokoneza zambiri kumenya Sylvester Namiwa amene liso ali mmodzi mwa anthu amenyera ufulu mdziko muno. Zinthu zimene zizonera kuti sipakufunika kungoti pakala popereka mabelo kapo tantani poti unalisali ndi ufulu landira belo komabe pamafunika be pakhale kuunikira kuwiri kutatu koma poti achita izi ndi makhoti ifeyo tilibe ndithu mphamvu yochita kukamba beyond malamulo a dziko lino komabe tingokhala ndi nkhawa kuti mwina masiku atani achuluka ndithu akanathamangisako kuti tidziwe chilungamo nawonso omangidwa awa adziwe kuti kodi chilungamo chawo cha nkhani yawo chikuyenda bwanji. Mwina ena angugwidwa chimpwirikiti ndosalakwa, mwina ena ndolakwa ndithu alandire chigamulo malingana ndi kulakwa kwawo, amene ali osalakwa kuti anangugwidwa mchigulugulu nawonso apitidwe mphepo atsukidwe akhale clean kuti ife tinangogwidwa atu koma sife tinapanga zimenezi mwina magwira anthu olakwika. So ndikuona ngatibe kuti kumeneku ndi kutali komabe poti apanga zimenezi ndakhoti ife tilibe zoyankhula zambiri. Ndikhoza kungotero mzanga mnthawi ino. Apanso tu ndi funso lina limene makamakaso Amalawi amakhala akuliyang'anira amafuna alimve komano ndikukhulupirira kuti amaona kuti timazembazemba koma funso limene lisi ndikufuna uliyankhe kuti ulishuwa ndikufuna uchite chongopereka ngati opinion zambiri zitha kuchitika. So funso langa ndikuyenera libwere motere. Anyamata azikwanjiwa amene amagwira ntchito yawo kukhapa makamaka ma civil servant kukabola ndithu mateyala ku parliament kumazungulira zithunzi timaona timene kudziwa kuti uyutu ndi Jemu uyutu ndi Bright uyu ndi wakuti timakhala tikudziwa. So ndikufuna ubweretse connection imene ilipo kapena imene inalipo mukuona kwa iwe kuti anyamata azikwanjiwa amene amapanga rules kuti izi apolisi adali paize palibe chimene chimachitika akuona zithunzi ku parliament kuja kuti wabola mateyala ndi buga uyuyu koma palibe chimene chimachitika. Connection ya polisi ndi anyamata azikwanji ungayifotokoze motani kutengera ndi imene udaonera zinthu zonsezi kuyambira pachiyambi ndikudziwa kuti iwe udazisata kwambiri zinthu zizi kuyambira pachiyambi mpaka nakufika panopa pamene tikuona zokuti anyamata azikwanji akumakhaso ndi mwayi opasidwa belo komano kumayambiroko akadatha kumangidwa kalekale milandu kuyankha ndi kumakaseva zaka.
Ineyo mwina ndikungofotokoza motere kunena kuti nthawi zambiri ndimaona ngati kuti apolisi amagwira ntchito yawo inde amagwira ntchito yawo mwa ntchito yawo koma nthawi zina amatha kupasidwa order kuti tapitani pakuti mukapangiza kuti zimachitika kulikonse kuchita kuzidwa ndi wina aliyense olo kamagwira ntchito kumakhala bwana ako amene amakuza kuti izi tasiya tapanga chakuti whether you want or not umene akupanga zimene zichazi apolisi so amakhala ndi hierarchy yawo kumene kuntunda akamatha kuwauza kuti anyamata amene tasiyane kaye tasaka ni mlandu wakulu akuti iwe ukhala uli ninja lofuna kuamanga anthu ukhala paize kuti bwana anduza kuti iyi ndisiye failo ya bwana ya nyamata ndiyedzeke kaye mwina tikasake bwina wake wapangaza kuti kwina kwake so imapezeka kuti mwina failo ija yangokhala akupasani ntchito zina ndiye nkutheka kuti nthawi imene ijayo mafailo analipo fasi kuti anyamata azachitika zimene zijapolisi sanagwire ntchito yawo anafufuza ndikukhala ndi mafailo zithunzi ndi maumboni chani ndikukhala ndi failo koma kuti failo ija yambe kuthamanga imatengeranso mwina maorders ochokera above kuti yayi failo imene lesiyane kaye tayedzeka ni kaye pali failo itathamangisa ndi mwachangu ndi makhala mukupasidwa bize mwina kusakasaka zinthu zina pamene kunde mwina amene asintha bomamu kwakubwera mkulu kuti kodi failo ya nyamata ili kuti ayi bwana tiyena yayo niyambana kuita zimene zambira maganizo ane amene kuti I think zimakhala choncho in every institution kuti kumakhala ndithu sumangogwira ntchito kuti ufuna kugwira ntchito machito nthawi zina kupasidwa kuti leroli mupanga zaizi lero inu jute yanu mukapanga zakuti ndelo utakhala uli njina chake ufuna upange koma foti wauzidwa ndi munthu wankulu bwana wako kandandani kuntunda kuma ntchito iyi tilemekeze mabwana malamulo amatero ndio mamba upanga pakapa komeza kuti kuna kuja kwazizira ndiko wabwaso wina mata kodi failo iso ndi yofunikanso mukikhalira bwanji taivumbulutsani tiye ndambe kuithamangisa mwina ndi pamene taonana kuti pano basi kwanjaja nthawi imeneja timuona zithunzi amapanga ma video and suliso nazo chira kufusa kuti anyamata ndana nthamagira kuti uyu ndo kwa 18 uyu uyu ndo kuchesi uyu ndo kuntandire uyu akuti madzi amakhala pakuti na nyamata odziwika koma polisi nawo nkhala phe ndi failo yawo panopo failo ija ngifoti kwa sintha bomba wina ngovumbuluka kuti failo ya nyamata ija taibweresani kuno tiyeni si alikalelere tiyeni agwireni so I think nimene zimakhalira mongo kumbusana makamaka pamudzi pano tikukambirana mkhani ya nyamata azikwanje timakhala kubwera ndi ma update oti akuka tsiku ndi tsiku kuti mwina mwake ineyo mkhani zimenezi zisamakuphonyeni so ndimanenazo kawiri kuti once mafika pamudzi pano ngati muna lendo kapena mkhala kale koma simudachite chopanga subscribe tangothobwa nyani button limenelo kuti nkhani zonse kuchoka pamudzi pano zomwe ineyo makonda ndale sports komanso entertainment zisamakuphonyeni program imakhala yaing'ono koma ndifuna kuti aiseke ndi mzanga kungokwangulapo kuti anyamata azikwanjewa mwati ziyathera motani ndi mmene zinthu zake zikuyendera so ineso ndisadaseke program inzanga asadaseke ninkusinjirapo kuti taonanso makamaka former commissioner DIG amenewo Agis Muwanga nawo so anjatidwa ndithu nawo akuyankha milandu yawo yodabwitsa ndithu ngakhale amalawi ochuluka maganizo mwawo ankaganiza kuti Agis Muwangaso nawo ali connected ndi anyamata azikwanje afune asafune komano zidali zinthu makamaka zosemphana kuona Agis Muwanga akupezeka ndi milandu itatu koma pa milandu itatu tamvapo kuti palibepo inali yonse yokhuzana kuti akuaganizira zazikwanje milandu yake akuti kuzembesa ndalama makamaka kugwiritsa ntchito office molakwika ndi milandu itatu koma ya anyamata azikwanje palibe imeneyi tichita kuibwerera video tizukuteso ziwiri zitatu maela komanso makamaka maubwino ta Agis Muwanga koma ndikudziwa kuti zachuluka ndizolakwika zimene mukufuna inuyo mumve so mzanga tikuseka program ndikudziwanso kuti uwunde malizira kuseka program leloli ndiweyo upherapo mang'ombe omaliza utani pachina chiliyonse makamaka kuyambira kumambiriro mpaka na kufika papa pamene tikuona kuti anyamata kumamangidwa ka 10 ndithu akulowa mu khoti ka 30 pa mulandu wake omwe uja useka program motani ndi anyamata nkhani ya anyamata azikwanjeyi ine kutseka kwanga nditseke monena kuti sitinga lozezala anyamata azikwanje chifukwa tonse ndamuna opalamula mawa sakudziwika kumabe kungolangizana nkonena kuti tiye tizikhalabe anthu osamalisitsa sitinganene kuti ife sitizamangidwa kapena osazamangidwa ayi chilichonse chimene chinachitikira anyamata azikwanjewa wina lise chikhuza kunchitikira aliyense akhuza kupalamula aliyense akhuza kutsekeredwa kundende aliyense akhuza kuchita chilichonse as long as uli ndi moyo you are capable of doing something which is which can be very bad kapena harmful kwa anthu ena ake kumabe kupewa kumaposa kuchiza tiye tiyesese ndithu kupewa
zinthu zopeweka uchifwamba uchigawenga ndi zinthu zoti tikhoza panga chisankho osachita mwina tizalakwe poti pamalo poti panavutitsitsa kuti apa ndi munthu ndende ndimangoyina akulakwa basi mpaka la munthu anandigwira pakhosi self defense ngati pamunthu yeah kwina kuti zauna kuti zakhala bwanji komano tipewe ndithu kuchita zinthu zosokoneza dziko lino ndilatu so tisamaopane tokha okhala Malawi tizopa mwina anthu obwera tizopa anthu amayiko ena kuti akabwera muno atipanga chipongwe kuli mayiko anzathu ngati Qatar mayiko ngati China mayiko kuti anthu amatha kuyenda usiku opanda kuchitidwa chipongwe mzika zokumeneko aliyense ali ndi udindo okhoza kusiya kuyiwala chinthu chako pena pake kubwerera umatha kukachipeza chifukwa chani kumeneko anthu amakhala mwamtendere palibe munthu amene amaopa mnzake zachisawawa so Malawi kunonso tisamati munthu kungoyenda sisikolo komugwira munthu ungofuna panga mademo wamukhaba munthu ungofuna kutere ayi ndikuti Malawi ino sakhalanso wom heart of Africa so ine kutseka kwanga ndingolangiza achinyamata komanso aliyense amene akutitsatira pa YouTube chino ya Dreams Media kuti tikhale anthu makamaka omvetsetsana anthu achikondi fatika kundana wina ndi nzake ndikuti sitingachitirane zinthu zoyipa omvera nonse amene mukutionera tangopanga subscribe chifukwa imeneyo ndimeneno imatithandiza ife kuti tikamapanga zimene tupanga pano zizikupezani mwachangu until that next time tingoti mwakumana nonse zikomo. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.